আজি অসমৰ ৰাজভৱনৰ সন্মুখত এক প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী লৈ অদহ অসম ছাত্ৰ সন্থাৰ উদ্যোগত অসমৰ ২৬টা ছাত্ৰ সংগঠনে এক অৱস্থান ধৰ্মঘট কাৰ্যসূচী পালন কৰে। কাৰণ অবৈধ বিদেশীক অসম চৰকাৰে ৰঙাদলিচা পৰা সিদ্ধান্তৰ প্ৰতিবাদত আৰু অসমৰ খিলঞ্জীয়া মানুহক সাংবিধানিক ৰক্ষা কৱচ প্ৰদানৰ দাবীত আজি অসমৰ ২৬টা জনগোষ্ঠীয়ে একেলগ হৈ ৭১ চনৰ পিছত অহা সকলো অবৈধ বাংলাদেশীয়ে অসমৰ পৰা যাবই লাগিব আৰু অসম অবৈধ বাংলাদেশীৰ বাবে এক ডাষ্টবিন নহয় বুলি অদহ অসম ছাত্ৰ সন্থাৰ প্ৰধান উপদেষ্টা অমুজ্জ্বল ভট্টাচাৰ্যদেৱে কয়। The vexed foreign national problem is not yet been solved by the government of India and government of Assam. Now the illegal foreigners are encroaching the tribal belts and blocks, the forest land including Kaziranga. They have encroached the agricultural land and the whole demographic pattern of Assam has changed. So to protect the identity of the indigenous people is to grant constitutional safeguard to the indigenous people of Assam, which is there in the Assam Accord. So we are demanding that the constitutional safeguard be given to the indigenous people as per Assam Accord. Because the Supreme Court of India has said due to large scale influx of illegal foreigners from Bangladesh, there is external aggression and internal disturbance in Assam. The Guwahati High Court has said the illegal Bangladeshis are becoming the kingmaker in Assam. So it's a question of identity of the indigenous people of Assam. So we are demanding that the constitutional safeguard must be given to the indigenous people of Assam, which is there in the Assam Accord. On the other hand, government is planning to give citizenship to the illegal foreigner, which we are rejecting. The government must stop that conspiracy to give citizenship to illegal foreigners. At the same time, there must be some rigid policy of visa to the foreign nationals who are entering India. So today the ASU and 26 organizations are demanding a constitutional safeguard to the indigenous people because it is Assam. Assam is not a dustbin for the illegal foreigner, and it's our motherland. So we must get the constitutional safeguard so that indigenous people can rule Assam. The Assam must not be ruled by illegal Bangladeshis. Assam must be ruled by the indigenous people. লগতে বাংলাদেশী সন্দৰ্ভত কেবিনেটে যি সিদ্ধান্ত লৈছে তাক বাতিল কৰি অসমৰ খিলঞ্জীয়াৰ সুৰক্ষাৰ দাবীৰ লগতে বাংলাদেশীৰ বাবে ভিছা নিয়ম কটকটীয়া কৰি তোলাৰ বাবে আজিৰ অৱস্থানত উপস্থিত থাকি অদহ অসম ট্ৰাইবেল সংঘৰ প্ৰধান সম্পাদক আদিত্য কাগলাৰী দেৱে কয়, हम लोग असम में जितने भी बांग्लादेशी हैं उन लोगों का वितरण चाहते हैं, उन लोगों को बहिष्कार करने के लिए हम लोग मांग कर रहे हैं सरकार को। लेकिन सरकार उन लोगों को बहिष्कार तो करता ही नहीं, लेकिन असम का जो अभी हाल है, जो विदेशी का इतना इन्फिल्ट्रेशन हुआ है, यहाँ इतना प्रब्रजन हुआ है कि असम का जो इंडिजिनस लोग हैं इन लोगों का परिचय संकट में आ रहा है। तो इस संकट मोचन के लिए हम लोग मांग कर रहे हैं जितना जल्दी हो सके असम से बांग्लादेशी को हटाए और असम बचाए, वरना यहाँ का खिलंजिया का जो है इंडिजिनस लोगों का जो परिचय वो विपन्न होता जा रहा है। আজি আছুৰ উদ্যোগত অসমৰ ২৬টা জনগোষ্ঠীৰ ছাত্ৰ সংগঠনে অবৈধ বাংলাদেশীৰ বিৰুদ্ধে এক কেবিনেটৰ সিদ্ধান্ত বাতিল কৰিবলৈ এখন স্মাৰকপত্ৰ দাবীসহ অসমৰ ৰাজ্যপাললৈ প্ৰেৰণ কৰে। ভিডিঅ' জাৰ্নেলিষ্ট সুশান্ত দাস, চেণ্টিনেল নিউজ, গুৱাহাটী।